Chaitú tamil in Afghanistan fásta ríist an Taliban is cultar le. Go dé mar a bhí se sí síos láfa. Nuair a lórann tú lá mar fearr, agus mar fearr atá ag géirí, codú a thuirteisteach sa tír, agus lórann tú lá go ginearálta, is féidir ama caithfidh lá té á lá, cuirí fáilte roin agus bhí sé sin, bhí sé flathúil go leor. Na deacreachta bhí an, bhí sé buinseach leis cé go páirteach agus is féidir le mrá a bheith. Mar fáirt den sáchaí. Ben an deacreacht is mó a bhí agin agus muid sig plé leis an Taliban. Ac an rud, chuime sé seachtaí heist an Taliban smacht a ggóil ar an Chumland an siar. So tugu féidirachtaí ar leith dom na ceisní seo a phlé agus deist siad lam. Adhuiam nach nearna siad an cinú ceart in éon chóir ina dhé sin.